Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, watukufu. Ngarombo Mnyezi Mngu huka mdjuha wa nono, ho handza ha Rabbal Alamin. Ngaridjo enda haraka mbapvi ze sujet ikao ndo rilo nazo. Ili Mnyezi Mngu Jabbar yaridjaanlie edjo ukana heri ho handza ha Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yadjaanlie uka mahala ni mlio hanyu ntsi pia mdjuha wa nono. Mnyezi Mngu yadjaanlie yahuka haina mwana mkomori udjuhundro harumwa dunia mafi. Kheri na baraka zimwendeleeni. Watukufu, comme d'habitude, le troisième jour, ikao eza hamba kazitsu ziya sha ngizo zindji, eza mwambiani, wa alaikum salam, Adidja Rizik. Pvo Mnyezi Mngu yadjo ridjaanlia eza heri ho handza ha Rabbal Alamin, ze ndrongoo zi change heze baraka za Mngu na mtrume. Oui, bonjour Issa Said, mon frère. Watukufu wa Jamalifu, partagez le direct. Hauka ngaridjo uwana ne zembi ili zi change. Wa alaikum salam, ma sœur Mana Bahati. Ngaridjo uwana ne zembi ili zipvunguze. Ngaridjo uwana ne zendo nayi ili Mnyezi Mngu yarisaidie zi change. Baanda zindji na zindji riwano nazo, Mnyezi Mngu haridjaanlia ngazi changeo, sha kazitsu change hasibabu ndasi sha hasibabu ya Mnyezi Mngu. Sha ndo uka ngarambao ne zi change. Watukufu, ngarimwambiao ne ze sujet rilo nazo, ye udjoka content yabaki, ye utsudjoka content yalawe, hauka karidja forcer mndru, mndru yaridunge. Bonjour Naïma la belle. Watukufu wa Jamalifu, ngamina sujet mbili. Ye sujet ndzima ya Sénégal. Ye sujet ndzima ya hunu manga, ikao mdzadze hatru, ye mwana hahe mdzima yamzaya, wa alaikum salam Kiki. Ye sujet ndzima mdzadze hatru mkomori yazaya mna mwana mdzima hunu Farantsa, ikao mna mwana mdzima yamzaya, haka ukonte yalipve mabani hahe, yamloze, yamtsabuse. Ola mwana hadjibelia mwanamme mrwadjina, ikao sha ye mkomori, sha nde le giri la grillage lizingarwao no wadzadze hatru, ikao ndo warizaya. Mdzadze hakana fikira ya uka ye mwana yalolwa ni mndru mo mdjini, haswa haswa mwana he mwana mmahe, nde yabidi yalole e mwana. Yaani nde mwana wahe mwana mmahe. Wa alaikum salam Mama Naël. Ikao ye motro hamwambia mdzadze hahe ya ukaya ntsutsaha. Ye mndru uwo ngamina mndru nimwandzao. Na mdzadze hahe haparo mwambie mwana hahe, oui Kiki Maoni, ya uka bo mwana ha, omuhimu hangu nibelie mkomori hodjo daoni hunu. Ntsuandza unibele kabila itsu ya hatru. Ye motro ndabalia mkomori. Ikao mkomori yatsukana kartasi. Mkomori yapvira Grèce. Wa alaikum salam Mariama Sufu. Ye motro hambalia hadja ola mdzadze hahe haharaya. Hapropose motro kaya e mwana hangu ngamwandzo ntsabuse ba tsipatsa. E motro hamba kapvatsi hata taabu ngamdjo zifanya. Ola mdzadze finalement harudi hambie motro ka désolé be mwana hangu ngamwandzo alolwa ne mwana wahe mwana mmahangu. Uwo ndo rahadisi. Ne mwana he mwana mmahangu, ngamwandzo mwana hangu yafanye yase Komori, ende afanye mariage ndena yambale udja hunu manga, yo nde sujet ya mwando. Karitsu détailler, ngaridjo détailler. Haukaya, heli zahenda neli zahadja, mdzadze ya reconnaître erreur, ngutsaho samaha e mwana he katsukubali ye samaha ya mdzadze. E sujet ya pvili. Mwanamshe hatru yazalihana hunu Farantsa, ikao hayenshi harumwa ndola mbili ndraru, zipviri nayi, kadjashinda hundra chance, ye mdrumme yamwandza yamwandziza. Hasi yapvo haono ya ukaya, ngamredjeyi ho masiwani, nende natsahe mdrumme Komori. Ola mwanamshe hatru hasi Komori, vacances, deux fois, trois fois, ha rencontre mwanamme Komori, ikao hadjibiwa naye. Baanda hadjibiwa naye, kadjalolwa hula ne mwanamme, sha ndo ukaya ha rencontre mwanamme, waeshiliana, waelewana, watsanganyana ze fil, hambie mwanamme ya ukaya nge bidiyo udje unangariye hunu Farantsa. Wadungu procédure, hapvehe mwanamme Sénégal. Ye sujet Ngazidjao. Ngaridjo ridétailler eza djiri hindri. Eza fanyishiha hindri ya Latwifu. Zinu ndizo mwandzo tswane nizo. Zinu ndizo mwandzo ritsizambe. Wallah, eka ngapvo warendo ze nayi sha ngapvo waelewa ukaya, izo tula muyamba ngwambo ndro. Izo tula muyamba ngwambo kweli. Mnyezi Mungu nambariki. Hauka ngaridjoka e makaliboshi wazifanya uko na uparo ka konta. Rari djadja harumwa ze sujet zahatru, ndo upveshela marahaba, ho udjimlifu waho wadzadze wa Erdarasa. Ikao o usiku wa djana, ye différence ya fundi watru Said Mohamed Djibril, ne mafundi wandru wadjina, ne mahaba ya fundi Said Mohamed Djibril, yo ngambiro mbapvi, ndo wonesa uka wa Komori, midji na midji na milaka ngwafanyo madjilisi, wa ulalika 2 mois, 3 mois ou 4 mois après, ya uka ngaridjoka ufanya madjilisi. Fundi Djibril yotso hima harongoa hamba maudu ngarifanyo madjilisi en direct. Yo nde mahaba ya mwanadamu yandziwa ne Mungu. Nyi wanadamu mko ukoza mo kusuriha. Riamini uka parti lahe madjilisi yafanyishiha djana ya Erdarasa fundi Djibril yayafanya. O wanadamu wapara yapvo, masha Allah, haini mndru yaka udjidésigner ukaya ngamdjo towa djau ntowe djau. Yo nde différence yaonesa uka wo Mnyezi Mungu yamwandza, kapvana ushindo hambuhe bahati yahe. Wendji wandjia harumwa mbalibala, warongowa, wababuha, pour manipuler les gens de venir, ili wamenye Erdarasa, ili wasakaje Erdarasa, ili waredjeze Erdarasa dingoni. Mnyezi Mungu akawonesa ukaya, wallah, ye mwandza utukufu ndaye Mnyezi Mungu waye she, baanda usiku wa djana haonesa ya ukaya, ngamdjo onesa ukaya Erdarasa ngiyo na nvuu, niyo ngiyo jadid, ha ukaya o wanadamu, o usiku wa djana harumwa madjilisi, na leo nde deuxième jour madjilisi ngadjo ufanyishiha tsena. Nema ne madjilisi yadjo ufanyishiha leo hindri tsena. Djana wendji wapara watsu shinda, fundi yatsu shinda warenga. Watukufu wa Jamalifu, si uone midji yahatru, wo u organiser madjilisi, wo ufanya 2 mois à 3 mois, wandru wende harumwa ze la salle, nge haini mndru yadjo bale bahasha yahe yadje. E différence yahatru na e différence ya fundi watru Said Mohamed Djibril ne Erdarasa, ndo ukaya fundi watru haka urongowa yo hamba haini mndru ulo prêt yasaidiye, baanda randisa nyumba ya mayatima Mayotte, randisa msihiri Mayotte, randisa nyumba mayatima Bangwa Nkuni, randisa nyumba, misihiri, ngandzo litimizi, randisa nyumba za mayatima, randisa ndrongo zindji, ngapvo mwana wa famiyi yandzo ipvahiziwa. Izo zontsi pia hazonesa yapvo ze video za ze projet ikao ndo zandisa 2022 zatsuhisa, ye bilan yatsufanyiwa, randzo ritimizi nge bilan ifanyiwa. Wallahi na Mnyezi Mungu, o wanadamu wadjitekeleza. O usiku wa djana wakaupara wakati ikao ika tard. Iyo 23 heures quelque, ndo wakati ze appel zandisa hata waswili 1 heure. 1 heure du matin, appel ngwendo, wanadamu ngwatsongo upara. Mimi bo fundi Djibril, ngamwandzo ni participer harumwa madjilisi, ngamtowa 500 euros, ngamtowa 700 euros, ngamtowa 100 euros, ngamtowa 200 euros. Wallah. Yao nde heli ya mwanadamu yandziwa ne Mungu. Yo nde heli ya mwanadamu Mnyezi Mungu yamwandza yamwandziza. Ye différence mwono usiku wa djana ka ngamdjo udjuwa be mde usiku wa leo. Ngamdjo ishiya mafundi, wadjo uheya wa critiquer madjilisi, wandze watake fundi watru. O ngamdjuwa we mba fundi iyo. Désolé hamba mba fundi, ukaya, mndru tso udji respecter ye mba fundi. Ngamumdjuwao, ngamdjo mona harumwa ze réseaux usiku wa leo. Ngudjo heya yandiso safi na udeya. Mnyezi Mungu ngudjo udjaza heri, Ustadh Said Mohamed Djibril. Riwone ze video ikao huziwonesa harumwa ye madjilisi djana harumwa ye message yaheze nyumba zandisiwa. Shaikar ngandjo hubloquer. On ne regarde pas les affaires des autres. Si on nous cherche, on nous insulte pour rien, tu penses qu'on ne peut pas voir ? Ngandjo hubloquer. Je t'ai pas invité dans mon direct. Qu'on regarde les affaires des autres. Je vais regarder tes messages parce qu'on dirait que... Va au diable, je te bloque, t'es qui toi ? Eh, dégage, va là-bas. Watukufu, yo nde différence ya wonesa ka wendji na wendji kwadjadjo heya wambe makalima Mnyezi Mngu, yatsuwakubali ya baada ngudjuwe ze roho zahawo. Ho handza ha Mnyezi Mngu, usiku wa djana madjilisi afanya harumwa ye darasa, appel zindji na zindji wandru wapara, ili waparticiper, wapara, ili watimizi, ha ukaya waono ze nyumba, ne ze ndrongoo pia zafanyishiha, ne ze projet, ne misihiri yandzo tula ze beto, ne ze nyumba za mayatima zandzo zitimiziwa, ilo bangwa kuni na imo, wanadamu waparticiper ha windji, mwono sine matsanu ya heya pvanu tsungwa ba mafixe, sha tsi mbloquer. Ha ukaya ndo wanadamu ze roho zahawo zahafa, wadjo ndo na fundi Djibril udja, wosikiti haze mowa, wodéranger haze mowa, ha ukaya ngwafikiri uka bahati yo pvo mndru mwanadamu, yo pvo mndru bahati, Mnyezi Mngu Jabbar. Lafa mdjunga mna cinéma Hamadu Ahimi ngwambo batani na ulaba. Tu te prends pour qui ? Va au diable. Enda suivre mafundi wa eze insulte. Watukufu, ngamlawo harumwa upande uwo, sha ndo pveshela marahaba ho ujimlifu ho wadzadze, ha udja waonesa usiku wa djana nano usiku wa leo, wa participer harumwa madjilisi en direct, wakati kao madjilisi yo préparwa un mois, deux mois, ndo adisolalikiwa. Fundi Djibrilu hafanya madjilisi deux jours. Juzi hapublier, djana hafanya, wanadamu wendji wapara waparticiper. Hayini mndru nge prêt na ngo usiku wa leo ya cotiser, ze projet zandiswa ne erdarasa zende zatimiziwa. Usiku wa leo tsena madjilisi ngayo, Allahu Akbar. Remidji ya hatru, remafundi mdjo ndo fanya rendez-vous na mezi na mezi ili wandru wadje watsanganye mapesa harumwa la salle. Yo tsi nde ya fundi Said Mohamed Djibril. Halafu ngodjo hundra cinéma na makalbushi, wahiya ndo amba mafitsi. Ngarlawo harumwa upande uwo rambe, masha Allah, longue vie à vous, wadzadze hatru. Mnyezi Mngu ngudjo mdjazani heri, ha ukaya yaumbwa fataha fataha. Yaumbwa fataha fataha. Watukufu wa Jamalifu, ngaridjo harumwa ze sujet za hatru. Ngaridjo harumwa ze sujet za hatru. Rimwambieni ya ukaya, ngasi pvanu he mwana Mkomori. Na mi katsi heya pvanu ngamwambo, ndapvo ndjiamini wa ukaya hayini mndru udjo nirapprocher ndziani. Heli ndrongowa pvanu nde heli ndjo mrongoza. Na mi katsi heya pvanu ngamwambo, eze ndo nayi ndapvo ni assumer uka à n'importe qui. Kana unshangaza yono na ndziani. Udjo bala arme ho dingoni be ya fume. Sha ba eka wadungana wayili wararu. Wallahi ntsina ulindira ngamdjo affronter nge wanitimizi. Yo nde shihangu mimi. Yapvo ngamwambiyo nyi wanadamu mko commenter zibatani. Pvanu mi ndrongowa pvanu mi mdrume. Mi shababi. Ohufa mi ka compter. Ousiku hidja ngamdjo lawa. Yapvo c'est pas une question kaya. Le 16 ngamdjo Paris jusqu'à le 18. J'arrivais à Paris le 16. Là, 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 yo nde vendredi. Mi tsi ndo tsatsaya. Yapvo ngamwambiyo makalboshi. Wa ucommenter wa tsatsaya. Mndru eno na ndziani. Na siku tabe twiramu. Mi ndo le na commenter wa na attaque. Wakati ngudjuelewa. Ya ukaya. Oma amu. Wa uaffrontiana. Ha action. Sha tsi bwabwabwa. Yo nde shihangu. Hauka mi tsi ndo tsatsaya. Mi tsi ndo rindrindra. Dje madjindru, watsatsa harumwa ze compte, watsungwa ba mafitsi. Mi tsi ndo tsatsaya. Ngamienda hu Marseille, là où il y a le règlement de compte. Pas ailleurs. Parce que ici, c'est chez moi, à Marseille. Watukufu wa Jamalifu. Ngaridjao harumwa ze message za hatru. Rambiwa dungu kano wana compte fantôme, no wana commentaire fantôme. Wafanye comme moi, wado heya, wado babuha. Watukufu wa Jamalifu, ngaridjao harumwa ye sujet ya mwando. Ye sujet ya mwando, ngaridjao harumwa ye sujet ya mdzadze hatru. Ikao, hazaye mwanahe, mwanahe mdzima basi. Ikao, hadwambiye mwanahe makalima, ya uka bo mwana ha. Ngamwombo Mnyezi Mngu Jabbaru, yeka hwende hata ngorengwa mdrume, unibaliye mkomori udjo dahoni hunu. Pvala ba Iftah. Ngamwombo Mnyezi Mngu Jabbar. Eka ngonirengeyo mdrume, ubale mdrume mkomori. Iyo nde makalima mdzadze yakambiye mwanahe. Wala yao nde makalima wendji wadzadze wakambiyo wanao. Sha tsi nde wako uyarumiya. Non. Mdzadze nge harumwa regret, nge harumwa chagrin, harumwa ezi mtabisha wapvasa, hauka ngu reconnaître. Ola mdzadze hambiye mwanahe ya ukaya, bo mwana ha, pvanu mwana mma hangu, ye mwanahe ndo nadjwandza yahulole. C'est-à-dire, ye mwanahe yalolwa ni mwanahe mwana mmahe. Eza djiri hindri? Oui, Munir Adams. Eza djiri ndo ukaya ola motro hambiya mamahe ukaya ntsumtsaha. Ne mwanahe mwana mmahe wo nge Komori. Ola motro hambiya mamahe ukaya, maman, je peux pas, je l'aime pas. C'est de ma famille. Ola motro habaliya mwanamme mngazidja, mdzadze hamba mbale udje. Habaliya mwanamme mngazidja, ikao mwanamme wo hapviri Grèce hodja pvanu. Oui, wa alaikum salam, mama chérie, Souvenir Said. Hobale mwanamme mngazidja, hondo dahoni, mdzadze yampropose ya ukumbi. Ishababi ola hamba kapvatsi namna ntsudjofanya bo mama, y a pas de souci. Kapvatsi souci. Hauka shababi ngu amini ke mdzadze ngu mwandzo. Eza djiri hindri pvanu ba iko wadzadze watru ngwaona erreur. Y a des moments ikao mdru udjua uressentir sentiment ya mdzadze wakati ikao mdzadze harambwa ka hafanya nayi. Sha ola mdzadze harudi hambiye mwanamme ya ukaya non. Kuna udjua ulole mwana hangu, be mwana hangu uwo ngena fiancé ikao yabidi yamlole, na bo mwana hangu nde yabidi yende yafanye mariage nde nayi Komori, yambale udja hunu. Oui, salut Ahmada Saidi. Wakati ula, ye motro ola hadjua hende zahe, kwadjaliwana na mdzadze. Finalement, ola mwanahe mdzadze ola, hadjirengea décision, hambiya mdzadze hahe ya ukaya, ngamdjini uko ngamdunge mwanamme unu nende zangu, hauka wendo wanambiya nibale mwanamme mkomori, finalement ngwadzo zingamanye na mdru mwana wa mdjomba. C'est mon cousin. Je peux pas marier avec. Wo mwana azalwa pvanu. Wana azalwa pvanu kahamba cousin, yapvo wo cousin. Yapvo wo cousin. Eza djiri hindri? Eza fanyisha hindri? Ola motro ola, hende hadjimbiza ne mwanamme ola. Iyo nde ila hasara yaho wadzadze watru wako uyihundra. Ngawe harumwa ntsi ya kinaswara ikao ye Mfarantsa hanika hayina mwana yatimizi âge haki yafanye mafitsi, yafanye zo yadjo kahandza. Ola mdzadze zimtabisha, handjiya hamu, hata harumwa ni wade, sha ola mwana hadunge mwanamme hende zahe. Et ce qui fait mal, c'est quoi? Ezitabisha one zire ani zidérange wandru zero ndo ukaya ola mdzadze hafanya tout ce qu'il faut. Baada ola mwanahe halolwa ni mwanamme ola. Alhamdulillahi, halolwa ni mwanamme mwema, hauka mwanamme hamwandza, yo umwandziza, yo utukuze mdrumshe wahe, ye karide mdrumshe wahe nayi. Apvasa ndzamba waza wana waili. Ola mdzadze hatsaha namna yatsahe solution ili yende yadone mwanahe waelewane, yatsahe samaha. Mdzadze mdru. Mi mdzadze paro djo souhaiter mamangu yantsahe samaha. S'il s'agit comme ça, c'est moi. Mimi mwana, ndjafanya izo mdzadze wangu akahandza. C'est vrai. Sha ibidi urambuwe ye erreur uredjeyi wa mdzadze. Wa alaikum salam, ma sœur Simaheri nami. Undwe tsahe mdzadze. Sha mdzadze ono ya ukaya, déjà mwanangu asalolwa ne bwana ola. Ye bwana ola haka prêt mfanya ukumbi. Finalement hamrenge bure hende zahe. Ola mdzadze hatsaha samaha ye mwanahe. Ola mwanahe hamba mama, tsina uparo kubali samaha yaho, parce que ngamdjo kema na wandzo ndje utsahe samaha. Sulu hufanya nyigangi na gris-gris djo nimanise ne mdrumme hangu. Iyo nde fikira ilo ne mwana. Yapvo mimi ngamwandzo niwaswili. Mdzadze hama ndo yadja tsahe mwanahe samaha. Ika ubidi we mdrumme, ika we mdrumme wo huzalihani ha Komori. C'est vrai, uka prêt ufanye tout ce qu'il faut. Sha baada hurenge mwana wandru hwende zaho. Hwende humlola. Mdzadze hatsaha samaha. Baada 1 an, garde ratsahe 2 ans, mdzadze katsudjuwa mwanahe hata mba habari. Badala humlola, pvwatsina avis yahe maparents. Sha ikaubidi pvo mdzadze yadja tsaha samaha, mumsamihi. Hauka mdzadze hareconnaisse ya uka l'importance, c'est la meilleure vie de ma fille. Ye mwana nge harumwa halali, ye mwana nge na mdrumme, ngwandzana ndo ne mdrumme wahe. Sha kedjabidi, ze ndrongoo eni ziliyo, pvwafanyishihe massacre, pvwafanyishihe massacre, na upeu wa ukaya, ye mwana tsikubali mdzadze wahe samaha, yapvo ngamdjoka nyi famille yahe mwanamme. Nyi famille yahe mwanamme. Nyi nde mwandisa wo upeu za ukaya, non, woyi natsimtsahe samaha, woyi natsifanye djau. Bien sûr et certain, ce qu'elle veut, woyi ngwandzo amanise mwana hatru afanye ndrongoo za gris-gris. S'il vous plaît, wo mwanamme. Baada usa hulole mwanamshe, fanya namna utsahe solution baada mdzadze wahe mwanamshe yadja atsaha excuse. Fanya namna utsahe solution baada mdzadze wahe mwanamshe yadja atsaha samaha. Fanya namna utsahe solution baada mdzadze wahe mwanamshe haono ya ukaya hafanya erreur. Ya wole weke mdrumshe haharaya, c'est parce que we mdrumme ngawe d'accord ne mdrumshe waho. Ngawe d'accord. Wa alaykum salam, mama chérie Mariama Yusuf. S'il vous plaît, ngamrongoze mwanamme woyi. Nirongoze mwanamme woyi. Nambiye mwanamme ukaya mdzadze mwana wo très important. No mama c'est sacré. Ambiye mdrumshe waho, parce que e makalima mdrumshe waho yambiye mdzadze wahe, non, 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 t'as fait le gris-gris, tu veux venir séparer mon mariage. Tu veux venir saccager mon mariage. C'est pas comme ça. Ambiye mdrumshe waho uka chéri, wo mdzadze waho. C'est vrai, mdzadze waho haharaya ndola yaho. Rifanya, sha ngapvo solution. Et solution c'est quoi? Mdzadze yadja atsaha samaha, yapvo hareconnaisse. Sha we mwanamme kutsuzamba. Kutsuambiye mdrumshe waho, yapvo we mwanamme ngawe na rancune. Wewe wafanya erreur wakaubidi ufanye baada hurenge mwana wangu. Sha ikaubidi ureconnaisse erreur, wende watsahe samaha, hau utsanganye famille wandzane. Alaikum salam, Mama Dju Mwanti. S'il vous plaît. Ngamhambiyo wo mwana, ani mwanamme, shababi, ikao hupviri Grèce, hodja hunu, hundru bahati ya mwana, yazalwa pvanu, hamba nguhandzo, ngamwandzanao, hutsaha ndola, ohao waharaya, hauka ohao ngwandzao e mwana wa mdjomba alole mwana hawo. Finalement, e mwana hadzirengea décision, baada hunu Farantsa, mwana izo hamba ngwandzo, kapvana mdru shinda aziziya. Sha eka hula Komori, wadjo tiliha damu sûr et certain. Sha baanda humlola, mdzadze hareconnaisse, ngwandzo solution, mwandzane, yadorongoze mwana. E mwana yaza wana waili pvwatsina mdzadze wahe ho wadjuwa, baada mdzadze yakafasha. Sha mdzadze apvasa elle est contente. Mdzadze nge fière. Mdzadze ngwandzo arrangement. Mdzadze ngwandzo yaredjeyi. Mdzadze ngwandzo yakende nanyi. Sha baada mdzadze ngwandzo, ye fikira mlo nayo, ye mwana he mama, je sais que tu veux venir gâcher mon mariage. Yapvo bo mwanamme, na mwanamshe hama ndo yazalwa pvanu. Yeka question za nyigangi zindjo hitswani, yapvo wo ndo mnikao zo. Wo ndo mwambiyao zo mwanamme. Eka question za, ani, question za gris-gris zindjiye ye mwana uwo. Yapvo nde famille yahaho ndo wabaibwe mwana, nde mwanamshe uwo. Usa hundro mwanamshe, humlola, mzaya, mfonde famille, na mwelewe mdzadze. Na mwelewe mdzadze. Kapvana hindru dja raha na mdzadze. Mdzadze yatsaha samaha, oui, on accepte maman. Mdzadze yatsaha samaha, oui, na mwelewe. C'est vrai mdzadze kadjaka kubali. Kina utsoparo djo kiri ndola. Yeka ndo handza mdrumshe yadjitsunguliye ndola. Izo ngapvo hawo watso ye famille yahe mwanamshe watsokubali. Wotsoka mbalibali apvaka mvurano. C'est obligé. Ndola yatsu préparwa ni mbaba na mdzadze. Yeka ndo handze mwana hawo yatsahe mwanamme yeye. Pvotsoka problème. Pvotsoka mbalibala. Iwo tso haraya, il faut pvwake problème. C'est obligé, ngamzidjuwao. Leo ka mimi ngamandzo natsahe ndola ndole mwanamshe. Ye mwanamshe ngunandzo. Ye famille yahe ani mdzadze wahe tsi nde yantsaha. She mwanamshe nde yamba ka ngunandzo. C'est obligé ye famille yahe wambe katsutsaha bo Thuram. C'est obligé famille yahe wambe ka on n'est pas d'accord avec toi. C'est obligé nge wakati yo pvwado tsaho mbanu kwamba taratibu ni pvwafanyishihane namna ya mwelewana. Yapvo ngamwambiyo we shababi. Sikini ya mdzadze wahe mwana woyi. E mwana yaza wana waili. Mdjimbiza, mdjiloza. Wa alaikum salam, mon frère Asbogos. Yapvo ikaubidi we mdrumme, baada mdrumshe waho hadja hwambiya chéri, Mamangu hanipara ngwandzo nimsamihi. Mamangu hanipara ngudji excuse. Ikabidi we mdrume ambe ukaya profite ukubali ndjo uparise bénédiction d'une maman. Profite ukubali ndjo uparise bénédiction d'une mère. Sha we mdrume huzila wakusuzitunga. Finalement, ye mwana wo katsukubali ya mdzadze wahe samaha. Mdzadze mdru. Kamtsudjuwa valeur ya une maman. Cherchez tout, de faire tout pour chercher la solution. Utsanganye famille. Watukufu. Mnyezi Mungu nanike mdzadze wa iroho nkuu na hikma. Hauka ngadjo kuwa wadzadze la plupart yaho ngwaona erreur. Hauka ye mdzadze wakadjwambie mwana heka bo mwana ha. C'est que je veux que tu me ramènes un Comorien à la maison. C'est pas obligé quelqu'un du village. C'est pas obligé quelqu'un de la famille. Sha finalement, ye mwana he habala Mkomori, sha mdzadze ngena fikira yahe cousin, yadje yalole cousine. Mdzadze ngena fikira yahe mwana, he mwana mmahe, ile mwana hende Komori, ende afanye mariage nde naye, ba ila miadi yahe nde ne mwana mmahe, yarenge mwana he udja hunu Farantsa. Nde mutru amba, non, je peux pas faire ça, maman. Je l'aime pas. Sha, baada habala Mkomori, mdzadze hakaubidi anyenyekee. Ola mdzadze haproposa ola mwana mme ukumbi, e mwana mme hamba ntsi mhara, ra ile mwana ho ngunandzo ngarandzana. J'ai pas peur. Sha mdzadze harudamba ukaya non. Désolé, kuna umlola ba wenge na fiancé. Wakati ka ukadja kana fiancé, hau katsina fiancé, sha fiancé yahanyu wanyi, baada mdzadze ngwandzo mwanahe yalolwa ne mwana wa mdjomba ulo Komori. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Iyo nde erreur mama yafanya, hauka la plupart wadzadze watru wendji, ngwasihao giri, la uka ye mwana hangu, il faut quelqu'un du village, ye mwana hangu, il faut quelqu'un de la famille, il voit pas que l'importance que ta fille amène quelqu'un du bien qui va vous aimer, de vous respecter, de toute ta famille. Mais ce que vous voulez, c'est pas ça. Le bonheur de ta fille, c'est vrai kapvatsi mdzadze yatsudjo handza ze ndjema zahe mwana. Sha owendji waho wadzadze wa Komori wo kwandza ndjema wo handza profit. Owendji waho wadzadze wa Komori wo handza profit. Ma fille accepte ce mec parce qu'elle va faire le ukumbi. Ma fille accepte le mec parce qu'il va nous donner beaucoup de sous. C'est ça. Mais au lieu de voir que l'importance, c'est le sitara de ma fille. L'importance, c'est le mariage de ma fille. L'importance, que ma fille soit tranquille, en paix avec son mari. C'est pas ça que les mamans comoriennes voulaient. Nos mamans, ce qu'elles voulaient, que des sous. Mitsango, ukumbi, ya Latwif. Sha, Mnyezi Mungu nahifadhwi mdzadze woyi. Mnyezi Mungu adjaaliye shababi woyi. Apvasa usa uhundre loto, haukaya huparise mwana uwo, humlola, mzaya, nganyina mali. Haukaya twama ya mdru mwana, mali yo mwana. Sha bo shababi. Rongoze mdrumshe waho ya accepte ze excuses za mdzadze hahe. Parce que wo mwana yazalwa hunu, ça se pourrait nge un peu perdu. Il faut qu'elle comprenne que la maman, c'est sacré. Sans la bénédiction de nos mamans, on est foutu. Watukufu, hamwenda haraka, ndo wambiye mwanamshe woyi, nane mdrume waho, kwewo mdrume udo urongo, udo uelewa ondro shikomoro. Mtsidje udo wambiye mdrumshe ukaye mana mama haho yadja ya excuse, yandzo samaha, mama haho sûr ngwandzo yaritsamba za bala nyigangi, ya Latwif. Faut pas passer du mal en première. Il faut penser le bien quand même. Na mretso ambie mwana, ye mwana uwo, be uwo mwana mdzima, mdzadze wahe katsina hata mwana, katsina mwanamshe, katsina mwanamme, ndo uwo basi. Ndo uwo basi. Yapvo mtsidjo amba uka wabala nyigangi, il a pas besoin de nyigangi. Mdzadze ngu reconnaître ukaya ngena besoin ya pvaharo wadjuhu wahe. Ngena besoin done mwana. Ha reconnaître erreur. Maintenant, ngwandzo solution, ili yadone mwana. Ili yadje yadone ngo wadjuhu wahe. Mnyezi Mungu narisamihi yarinike mwiso mwema. Hauka ngardjo kaya ye mdzadze. Tout ce qu'il a pensé, hakandza timizi promesse yahe ne mwana mmahe, yaloze mwana hahe ne mwana mmahe. Kazidjakiri. Ye mwana hahe hadunge mwana mme yamwandza wo ikao mwana mme haka prêt yafanye mashuhuli, sha dunge mwana mme hakandza yende zahe. Sha mdzadze ha reconnaître. Ngwandzo solution. We mdrume uharaya, kutsuambia mdrumshe waho yakubali, sha hurantsi, Huwa ignorer, kamtsudjuwa ukaya ye mdzadze uwo nge harumwa taabu, wakati ikao haramba ukaya, wallahi ngamina besoin pvahanu wadjuhu hangu, wallahi ngamina besoin lane ndo mwana hangu, sha e mwana katsukiri, baanda ikao nguono ya ukaya, sûr mdzadze hahe yatsaha samaha, baanda yadja hundre plan ya menye ndola, ya Latwif. Na rintsi tsi ndo fikiri zembi. Wadzadze hatru mdole weke bahati idjo dahoni. Mdole weke bahati idja. Ba wana hanyu wendji walo na 12 ans na 11 ans. Ngwao mwendziani ho ngwalalao mabareni. Ngwao harumwa ze foyer. Izo zontsi pia sababu ndanyi. Wana hanyu wendji watso bien conservé malahoni. Ngwalalao harumwa ze foyer. Walao malahoni. Wadungu wanaume. Watsa ngwa préféré waremwa ni baridi. Wayenshi na wado vura le djindrini. Nuwayenshi harumwa maesha kanke. Izo pia sababu ndanyi bo wadzadze. Mais longue vie à vous. Haudja, deuxième sujet. Watukufu, inu sujet vraiment, il est un peu bouleversant. Upande wa mwanamshe yazalwa munu Farantsa. Ikao, halolwa ni mwanamme wa mwando, kadjaenshi harumwa mahaba, mdrume hamtabisha. Halolwa ni mwanamme wa pvili, kadjaenshi harumwa mahaba, mdrume hamtabisha. Halolwa ni mwanamme wa raru, ola mwanamshe ola hamba ukaya katsina besoin ya mwanamme, ho mwando namba ukaya, elle a pas besoin d'un homme comorien parce que elle a assez de souffrir. Alhamdulillah, e mwanamshe hatru, hadja, e roho yimba amba ukaya vaut mieux ya change, yende Komori, yende yatsahe mdrume hahe iho, bala anlaka, eka hende harenge mwanamme Komori hadja, idjo mkinisha mwanamme amrespecte. Hama ngadja kaudo na ze message ra kaudo wambia ka la plupart ya wendji, ohenda warenge kwatsungudja wawatra wabaike, ndo mwezi wowo. She mwanamshe hatru, hasi Komori kado mwando, hasi kado pvili hende harencontre mwanamme. E mwanamme amrencontre we mwanamme mo mdjini. Ikao wadjulana, kadjamlola, wadjulana. Finalement, mbiye mwanamme ya ukaya, baanda ngamhandzo, esha kaunipviha ndo dja Komori ndje ntsahe, e l'homme de ma vie wahangu. En tout cas, tsienshi harumwa taabu ya ndola, pvanda ndola ndraru ntsuka djuma utabishiwa. Ola mwanamme hamba pas de souci, chéri, ngamhandzo, ngamdjuwa wanaume wandzo wadje manga. Ya Latwif. Wanaume walo Komori wandzo wadje manga, ils sont prêts à tout. Ola mwanamshe, wende wahadisi, hambie mwanamme ya ukaya, hampréparé mwanamme msafara, hwenda Sénégal. Ili wadje wende wafanye mariage Sénégal. Ola mwanamme adéplacé yende Sénégal, ambehe mwanamme Sénégal. Ola mwanamshe nge hunu Farantsa ngule mweze kuba hapréparé ze documents zontsi pia. Hende Sénégal, hende hafanya mariage dauna ola mdru hahe. Pvala raha kwadjambiziwa. Ola mdru hahe. Copain, hambeha Sénégal. Wende Sénégal, wende wafanya ye mariage, mwanamshe hadja zahe. Ya Latwif. Nyi ndo na wanaume wala hitima. Ndasi wanaume wa Komori. Rili hitima. Riremwa badiriji. Karitsi wema. Hauka si karo reconnaisse ndjema rarendwa. Eza djiri hindri. Ola mwanamme ho Sénégal yaliyo. E mdrumshe wahe ola ndo mlipviyo nyumba. Ndo mfanye ze ndrongo zontsi pia. Wende wafanya mariage. Ngukontse mariage ya acceptewa. E mwanamshe yaka hantsi ya ukaya ngurengo. Wakati yabalo wana hahe, hauka ngena wana wane. Ngubalo wana hahe yende vacances Sénégal, yende yakentsi daye ne mdrume hahe. Ça va faire appui. Ye mdrume yapveze ya répondre we mariage. Pvala déjà hasa harenge billet. Hapréparé usiku. Ne vacances yadja ngare mdrume hahe. Eza djiri hindri baada Mnyezi Mungu, yeka ndo bahili, ani Mnyezi Mungu, yeka ndo bahili mwanadamu ulo ne haki. Yo upvenue haki. Ola mwanamme ola. Hende harencontre mna kariboshi hama ndaye mwanamshe ula Sénégal. Ho rencontre mna kariboshi ola. Hasi pvala wakaufa zembi ye video iyo kedjalawa. Haukaya haini mdru ulo na hikima. Na ankili, haelewa ke mwanamshe, nde yapveshe ye mdrumshe, ye mdzadze we ulo Farantsa, ye video. Hakaufa zembi ndaye ne mwanamme hula Sénégal, wadjifilme wo waili, harumwa video za timizi mbili ndraru na mafoto. Ye mwanamshe hapveshewa yo harumwa compte fantôme. Ye mdru ha créer compte. Harenge ze video zila. Ne mafoto yala. Hapvesheye mwanamshe hunu Farantsa. Hamwambiya angaliya. Ezo yamba hindri, emana ramba nde mwanamshe hindri. Hamba hukantsi ho, ngopveho, yo urumiliwa zo ndami. Hukantsi ho ngofanyo, yo urumiliwa zo ndami. Oui, mon frère, Aliana. Finalement, ola mwanamshe habuwa hundru ola ndola mdru wahe, yende yafanye mariage ndaye naye, ye mwanamshe yadjisacrifier, yadjo kahandza yende yafanye quelques jours, 2 mois, au Sénégal avec son mari, son copain. Ola mwanamshe hobuwa haone ze video, Mnyezi Mngu hamnika hikima, ze video kadja zipublier, djwa publier, oh. Hagarde ze video. Hona ze video, halili, haderangeha, hakusureha, hatabihe roho, katsina fikira mbi yatsuifikiri yadjirende, sha wallahi, hadjihundru halaani shetwani, haono ya uka ke mwanadamu nabidi nimwambiye, uwo tula mwa itsamba bo tula wallahi na Mnyezi Mngu. Ntsudjuwe mwanadamu yanereye ye video no hauka yatsitundu ye adresse yahe mdru yaireye mwanamshe wa ize video. Katsina hata maami. Ngena maami watimizi watsanu na wao magadra. Gadra ngudjo hupa, pirate ngudjo humanipuler. Bo mwanamme, yahutsiwe ze nguo, yahufilme, yambe nireye 2000 euros. Sha video ya wana, mwanamme na mwanamshe wafanya. Wadjifilme na mafoto yahao, yo pirate ngudjo parisadje. Pirate ngudjo parisadje. Mdru nguelewa ya ukaya. Weyi hadjiba tsa uke conversation izo hamba. Ngo hantsi ukayo, ngodjo dobeha, ye mapesa, udjo dorumiliwa ndami. Ola nde pirate, hau nde mwanadamu yapvehe, yapveha. Yapvo mdru nguelewa uka nde mwanamshe. Finalement mwanamme, baanda haparisa ye message, ke mafoto ne ze video zile mwanamshe hairewayo. Hadunge mzade hamrihimbu. Holewa, hambi. Apvasa rizambao, haukaya, ye video ila juzi, mshele wa djana, ye mahadisi, leo naparisiwa, habihe mzade, hauka haelewa ya ukaya, ye zinu yabidi apvihe ndo wamuhambiyo bo sinema. Wetsi mwanadamu. Wetsi hindru. Nguhontsi uka ngutsatsayo ka Mnyezi Mngu kana hubenwa. Ya Latwif. Mdru hama ndo iwa déplacé watolwa harumwa etambu ilo Komori actuellement. Wapvehwa Sénégal. Wafanya mariage. Ulindwa udje bo nuhusi. Ngondo warenge mdru, kedjamba uka baanda hutrompe mdru waho, ye ngo filme urende, ya Latwif. Wanu wanadamu wanu wali hitima. Riwone za Tunisie. Riwone zindji. Ya Latwif. Oui, Ismaël Ahmed, merci mon frère. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Pvamnyika mtsi wema. Ipvo ngafuka ka ze telefoni zinu yo uzijere ndo. Ze telefoni zinu yo uzijere ndo. Inu connexion. Mdru djuwa be ngopvesho mdru mna foto upvesha mdru mdru adjina. Ye mwanamme we vraiment we hali hitima sha. Ma sœur. Sabiye mwanamshe. Saba himidiya Mnyezi Mngu. Hamba alhamdulillahi baada kudja wahi wamrenga Sénégal, hodja hunu Farantsa. Sinon ka uka umrenga udja hunu Farantsa, wallahi djoka hudjitso. Djoka huregretter de toute ta vie. Mnyezi Mngu ahubenuliya na iho Sénégal. Yapvo bloquer mariage. Hawa mna wambe tula mwena roho mbi. Tsikari ya mrenga udja hunu. Bloquer ye mariage. Yenda menye mariage. Ketsina hata sens. Un copain, tu veux le sauver, qu'il vient en France, de sortir dans la galère qui sont aux Comores. Il est venu rester au Sénégal de faire n'importe quoi. Finalement, haelewa, ngardjuzisao. Watukufu, eya pvehe video ndo. Video ilo ne mwanamshe. Eya pvehe video ndo. E mwanamshe wo katsuelewa ukaya yeka ngo mbomba indru hali, yeka ngo mhulo mbangu, yao nde mapesa yahe mwanamshe yadjisacrifier ya hurenga wenda Sénégal. Sha nyi wanawashe hatru na zimuhundra, basi umwambiyani. Si umwambiyani à chaque fois. Il y a milliers et des milliers de personnes ici en France, walo ma célibats. Ngamwona uka wanu, kamtsuwatsaha. Wakati wa wanu walo hunu, kamna ka ugaspiller des sous. Tu donnes pas de l'argent de visa. Il est ici, prends-le pour voir. Utante ka ngamdjo welewana, ngamdjo andzana. Ça, c'est que vous voulez. Je vais aller aux Comores. C'est vrai. E mwanamshe hatru a subi. Elle a subi beaucoup de choses. Wakati kahalolwa ni wanaume wararu hunu Farantsa wamrende nayi, haono ukaya ngondo ya tente Comores. Sha pvo ya tente. E mwanamme tso ihende hadjitente. Hauka linu kaliboshi, fantôme, watolwa, harumwa tambu, ya mwanamshe, ya tso mdrumshe haho, sha hamba nguhandzo, copine, ya udéplacer nda Sénégal pour te ramener en France. Et là, t'as accepté de faire n'importe quoi et de filmer. Hukubali hufilme zungo zaho, ndawe na le kaliboshi na mafoto ya hawazi, na ndrongo zindji ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. 07 48 45 19 33. J'ai besoin des appels à trois appels. 07 48 45 19 33. J'ai besoin de trois appels pour que wanadamu wontsi pia wapare, waparticipe, mwonese, ye mwanamme woyi yafa, ye mwanamme woyi, ani, ye fikira ye mwanamme woyi. Inga mwambia uhindri mwanamme woyi. E mdrumshe mwanamshe woyi yadjisacrifier. Yadjisacrifier. Ze besoin zahe. Ne ze ndrongo zo zontsi pia. Pour qu'il fait tout. Ya mwanamme ya mwandzao. Ya mwanamme haono ya ukaya je suis au Sénégal. Quelqu'un qui n'a jamais voyagé, même à Mohéli ou Anjouan. Elle est venue au Sénégal. Ye numéro yanipara pvo. Ça va bloquer la connexion. 07 48 45 19 33. J'ai besoin de trois appels pour qu'on puisse parler et vous partager, de donner des conseils à cette femme, ou donner des conseils à la dame, ikao ye mwana hahe haharaya, homsamihi, katsudjuwa wende mdrumme, ende femme yahe mdrumme. Ngasina besoin ya trois appels, 07 48 45 19 33. Watukufu wa Jamalifu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike na mwiso mwema, yaridjaanlie zidjo kana heri, rido reconnaisse ndjema rendwao, mdru yado djuwa ukaya ye bahati, itsi mdru atsi bahati, yende hata, yende havurize bahati, ha ukaya wanu wanadamu wala hitima. Wanadamu ikao watso udjuwa ukaya, tsika harumwa galère tsi hundru mwanadamu hantowa harumwa taabu, finalement hanirende ndjema, sha tsidja ntsuziwona, sha izo niwonao ndo urenda nayi, ndo utsimba mbi. Watukufu, Mnyezi Mungu udjo ridjaanlia, heze baraka za Mungu na mtrume, haini mwanamme udjo rondwa ndjema, haini mwanamme ikao udjo fanyiwa ndjema, yende hata waye, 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 hende hata waye, ani, hono ukaya pvanu nde Lailatul Qadr, tsitolwa harumwa taabu, tsitolwa harumwa misère, ya accepte. Na mdru laani shetwani mrentsi ubabaifu wa zina, no ubabaifu wa ushamfu, mwanadamu hende adjisuicide. Maman, je te donne le numéro là. Je dis 07 48 45 19 33. C'est le numéro que tu appelles de temps en temps, Maman Marie. 07 48 45 19 33. Iyo nde numéro ko upara de temps en temps. Watukufu, dans une minute, ngardjo uzia, hauka ze appel kazitsudja. Mama hangu Marie, elle a voulu appeler. Sha ngamu essayer nimtsie harumwa Messenger, ili yapare, hauka nde mdzadze ko upara pvanu haku, hapara, hau ritranquilliser ze roho, hau donner conseil wa. Ngapvo mdru paro. Assalamu alaikum, maman. Alaikum salam wa rahmatullah, mwana hangu tira mfaume wa baraka, ufanyaje? Salama, alhamdulillah. Abu Jua mnono, hau? Alhamdulillah, ngami mnono. No, tro paro, umuri windji wao, inshallah, kangwa mengi, inshallah. Amina, inshallah. Ah, d'accord. Kwanza, mimi pare mbapvi ni intervenir ma émission. Mashallah. Inu yahe mwanamshe wo yakandza arenge mwanamume. Nimwambie ukana nake makini ya midie Mnyezi Mungu ba Mnyezi Mungu hamwandza, na Mnyezi Mungu kafanya ndrongo bure. Izo wamba ngo tamani ngo wandzo, Mnyezi Mungu yo udjo hubalilia zo, tsuka pvala ngu huyengo, sha pvala ngapvo sha tsongeza ya hubalilia zo, djo kikana zila wamba ngu hutadjio, ngazidjo kadje, ngazidjo udja zikiandjara haho. Donc, Dieu ne fait rien pour rien. Yahimidiye Mnyezi Mungu, yalasa ze mali, sha Mungu hadjaanli kalibo shilo, mwendza shonga uwo ya siwa sili mwa madeli wa zamba, parce que kuli halasa ze mali, iswa djudjo kana mkuda wa mapesa, badiye mwendza wali watawe, halasa ye mahaba, mali bali, sha li mbahaba, ni sentiment, ni djitihadi, ni toma ya kadjinika, izo kweli, zimtawa, sha nashukuri Mnyezi Mungu, yale mandza, yaswali swala ya hadja, yahimidiye Mnyezi Mungu, wo Mnyezi Mungu yambenuliye siku zina kabula, yatsuke mdrume wu hadja hunu, hadja hunu zi papier katsuka djuka mdele zéro, rahani zwane ba mwando mwando djina. Ah oui. Donc, halafu emba nukudjo usaidiye mwanamshe, hama ndeli wahamba, wandru ngwadjo djuwa mba izo wadjuka handza, sha kapvatsi mdru yadjorenga ndwi, mdru ya mtrondani, wadjuka hamba wonde makalibo shida, wandru wasodjuwa izo wandza, parce que pvanu mipango yinu ngerisaidiyawo, sha ngawasongo bo wanadamu, huku mdru katsudjuwa tawa, tata, wakati mdru katsandza wa répondre, katsandza ya commenter ya wadjibu, watsudjuwa zila dahu, yani, hama tsi wanadamu, hama zinyama, wamba n'importe quoi. Mwanamshe kango ni shiliyo, yenda bloquer mariage. Yenda bloquer mariage, parce que mwanamshe, mwanamme atsada, adjino sema, adjino sesha kuha. Donc, na wotsi ndaye maskini, wo Mnyezi Mungu yakauhandza. Uyo Mnyezi Mungu yakauhandza bo mwanamshe. Hafanya izo zila kabula. Parce que nge haka hadja hunu, utu ngwadjo uona, utu ba makahiri wala waka walola, udjo nda hata mwendo wa bengo djishikia, wa beti na ulolwa tsena wo, wa bengo lolwa ni kabila nundwa ni laide kianjela, aho Mnyezi Mungu yo uhandza, kula jeli kio mwanadamu Islamu, urengo ze suna, urengo ze swala tanu za na usiku, umide Mnyezi Mungu umlawe, mana he mwanamume, ngudjo dia redjeza ye Komori. Parce que quand on bloque mariage, ukana udjo dja hunu tsena, udahisi pini, yabaki nene likango shila he iho, wado, weshe liandzao, ushukuri Mnyezi Mungu. Iza upande wa zahemi na mwanamshe wo ya kayalolwa, pvanu ndi hatwari hafusi wadzadze, mdzadze, ngawo wadzadze trop, mama, de mama trop, mama poule. Ikaudi hata sheno wana hakuwo, tula ba mwandzo ni mlweze fulani, bade honi mdru wawo, na pvala ula ya mdru wawo, la mdru kaudi ya mtside kufuru, rana ula so mdru wa. Ono, rido shukuriya, ikamra sukana muo mfadza, kana mwana pvanu, la mwana mira, mwana mshe, kama wana umdru shani, so badi. Yale mna mwanamme hata walole, e marabu ya mkili hata watu, hata kasa hivi, ya ulwa wainge na muwe, ndio kamkazisha, ndio kamtwa bala maya hai. Kamnugene mwana he mwanamme haunu abali ya mwanamshe mkazisha haja, ya sabe wo idovi. Kamnugene mwanamshe hatubali ya mkazisha, kwa nanu kwa molikoli, kamswe shina sina, wale shina sina, udakika chashi. Akwanda na shina wa partir ya 17 heures, 18 heures, haka mutasi wali wajua warua wa deli koli. Wa udo chini mana una kabila mzo chini waka sukana sinao. Ike mdru mdzadze, mwana abali ya mdru mkazisha, utundu ujo kane mdru mego ye ti mlevi, ye ti mvula bali, ye kana mdru lile mwana, ye mdru mego ye uswali. Utitahe mapesa mdenge, ba izo ndizo ya handa. Donc, urona, be mwana me wikana, na le shetwani. Na le shetwani, parce que mwana azalwa manga wika juga ngisho hindini. Mdzadze hara izo kweli. Otira mdzadze hara izo kweli, parce que akaza ende ya kapili ye mwana he, mwana ma, ya jihu ya munde, ye mali, ya jihu munde makartasi. Ono, baka ya shida ya mbenga. Haja basa ha regretter, mwanadamu uzo ufanya ndrongo, hadi ha regretter. Ijuze mdzadze yaza mwana. E basa ye mwana hazange na wajuhu, katsono wajuwahe, ha regretter. Tafadhwali bo mwanamume, walole mwanamshe uwo, ba ngawe na mbaba, ngawe na mdzadze, ngawe na wanasho hawo, ngoishiyo nao nao, ngamwishilianao, usipriver mwana uwo na mdzadze hahe. Ye mwana uwe mana wadja wamlola, ndapvo yazalwa ni mbaba na mdzadze wamlela. Tafadhwali mdru ahuli mwandzo ni Mnyezi Mungu, ure Mnyezi Mungu. Ye ankili ya huwa na Wakomori, washo pvanu, yo nyindji, rahanu wanalo, hunu wakwana hunu, wewe kana mahata, sha utuka malaba, utuka magau, mageregere, ni maisha manga. Donc, ye mwanamme uwe na tafadhwali, na tafadhwali kangu lishiliyo. Usaidie mdrumshe waho, mwambie ukana, mama ho kadjaka unandza, sha pvasa inu hakubali, na rejeni, ndi baka basi nyundi shipana una mdzadze. Kapvatsi inu mdzadze mdru ra dada, ra mfumo, ra mkushenguwa, ra mwenye mfusa, muye mdzadze mdru. Na radhi ya mdzadze mdru, eka mdru haitsowa, mdru na kina mali hata sha ye ukati hindru hunu duniani. Moni mdru ngozao ndiye mwanamme sha ndiye mwanamshe, parce que rakwe mwanamshe ngumwandzo, haina ndrongo mwanamme haitso mwambia ngudjo ishiya. Ngudjo ishiya. Bien sûr. Ngudjo ishiya kwa mwandzao. Mwanamme tafadhwali za uzalwa Komori, udalwa ankili nyindji ya kuwana Komori, wana wasi wana, wana uzalwa Komori, rinelwe harumwa taabu, rinyenye mhogo, rinyenye nazi, rendehe mindru, riwale mwanidjuwa, rikubi ankili, rahanu wazalwa, mwana wazalwa, hunu wazalwa madjautu. Be mdrumshe ya mwandzao, tafadhwali, tafadhwali yo. Ngamhutafadhwali bi mdzadze haho. uhodzwa ni mdzadze wahe mwana uwo yakubali. Ba mwanadamu yo udjo ufanya ndrongo, mwana kweli yarenda ndrongo, yadjiswa, yaona ukana pvala hafanyanya, yaredjei nyingoni. Iza handani mdzadze uwo yapare mwana, ikaubidi mdrume yamwambe ukana, sha ngwambi mbaba, mdzadze ukana, bidi hutsaha usamaha bo mama. Bo manga hutsaha usamaha, ba wende wandzaya, pvala kudja kauniyenga shambi senga una fikira, yaho wadjuhandza ndjema, haukana mdzadze hana ni fikira, djondze mwana ngu yake docteur, djondze mwana yake djau, djondze yake dentiste, djondze yake ministre, sha Mnyezi Mungu ndo kufanya izo yakahandza. Kabidi mdzadze mwana mme uwo, yapvakwe occasion iyo, we mwana mshe, mdrumshe yamwambie ukana, haraka, haraka rume wandru sisi, rere rambie mama, arimtsahe samaha mdzadze, renge samaha mdzadze, ne zerali za mdzadze, sha si uka yambloke namna, uka yambloke daye, sha si mna mwana wontsi yadjibloke. Apvo nge pvanu uliyo bo mwana mme ngarihurongozawo, tafadhwali, risomi duntsini haho, risomi duntsini haho, ridja toba. Hodzwa ni mna mwana uwo, hodzwa ni mdzadze wahe yamlela, yamwanguwa hata ngiwa wadja waka umrenga, hodzwa ni mdzadze wahe, ba wo nde mdzadze yamzaya, hauka ngawe na wahaho ngo mtrundo, ngo mlauliyo, wanashe waho ngo walauliyo, wananyaho ngo walauliyo, wadjihundru wawetsi apvo mrenge esclave, ya ukena tsi kena mdru yekatsi ndawe. Izo ndizo ngona kandza uzikazi, ndudi yende djize mwanamshe tsena. Ukana kana mwasubira umide Mnyezi Mungu. Ba Mnyezi Mungu eka hubalilia mwango fulani, pvala hubalilia bula wandzao, sha pvala ngena miwalango 10 na 20 na 100, mema yadjoka hubulia yo eka Mngu apvendze. Izo zo habari, assalamu alaikum, mwana hangu, usiku mwema wa hairi. Merci beaucoup, ma chérie. Merci. Merci beaucoup, masha Allah. Watukufu, ngarudi na uzia na umwambiani ya ukaya baraka na amani na imwendeleeni nyi wanashe hatru, wadzadze hatru, wa ukaya wendji wo ukakatwira mu ufavorisé wanawashe, c'est normal. Ha ukaya mdrumshe, ye ani mdrumshe, upande wa mdrumshe na mdrumme, mdrumshe ye très fragile plus que nous. Ha ukaya amba mwanamme ena zifuba zili, yapvo mdrumshe hudjirenda nayi, c'est très facile hudjirenda nayi, habaike mba ndrongo ntiti, yapvo ho favorisé wanashe hatru, wandru warizaya, wandru warandza, wandru warilela, ngera mbe bandariza wala ni mdru kuhamba mdrumshe. Yapvo ngiyo farudhi rwawanilie, rwahimilie, wala ze erreur zahawo usudjua uzikubali, bari kubali ye erreur yahe mdzadze woyi, baanda ye mwana haerewa hahundru baraka, mdzadze hayiharaya, hakandza mdru mo mdjini, sha finalement zidja zisone nayi ba mdzadze harudi hatsaha mwana swamaha, baanda kadja kubali mwana hizo yakahandza. Ndo nisa ukaya longue vie à vous nyi wadzadze hatru, izo si radjohandza ndo uka bo wadzadze, mke wanadamu ani wauhandza, izo wana hanyu wadjo uzandza, eka zo ndjema, hauka mwamba na muombe ili Mnyezi Mungu yaripve, haswaswa ndo wana zeroho zahawo zitulilie, Mnyezi Mungu yawakusudie djo ukana heri. Mnyezi Mungu nadjaaliye e mwanamshe woyi yaishiye ha ukaya karina hudja rambe pvanu ukaya karadhi umrenge yadje hunu manga wo le Sénégal, non, izo waona ne mafoto, wo tsi mdrumme enda wamenye e mariage. Karina hudja wanu rambe solution hindri msamihi, non, y a pas des excuses dedans, parce que mwanadamu wa pewu ye criminel. Ridje hosoni mwa mdzadze we, Mnyezi Mungu udjo uhunika hikima na nvuu na swiha bo mdzadze, usubiriye ha ukaya Mnyezi Mungu udjo djaaliya e mwanamme woyi ne mwana haho wa reconnaisse, waelewe, wadjuwa utsahe samaha, sha utsedwa watsaha samaha, sha wadjuwa utsahe samaha, wa accepte ye pas waifanya, ye mdrumme yatsone ya ukaya déjà sa tsundre mwanamshe je m'emballe, mwana wa mdzadze na mbaba. C'est vrai, ngarandzo o wana hawo riwalole, ngarandzo rienshi ndasi nawo, karidja haraya, sha vaut mieux uhundre mahaba hosoni mwe fami yahahe, uhundre mahaba hosoni mwe wa wazaya, oko wazaya waharaya, tsaha ze solution zontsi piya, ne uhundre mahaba yahe fami. Mnyezi Mungu naridjaaliye edjo ukana heri, yalekeze ze roho zaho wadzadze hatru, wakinaye na hena mdzadze yaona ya ukaya, je m'en fous, ce que je compte, c'est pas le bonheur de ma fille, sho muhimu ngamwandzo ukumbi, ili wandru wadje wazine nihundre le kiesi. Mnyezi Mungu naripvwene shari, na wadzadze hama nda wawo ikao wakantsi, ili watume, sha kwatsutsaha e mahaba ne ze nyandzo zaho wana, eka rambe hilo katswamba itswa shahurwa, hauka ngapvo wadzadze wendji wambiwa wana hawo, ma fille, mi ndjamba umwandze mwanamme woyi, sha l'importance ngarandzo nando salini, be wakati ngodjo kana liberté totale, eka usa hulolwa hutowe mdrumme ende zahe, iyo kati ngodjo nga udjo kahandza. Iyo nde mana rudjo hambe helilo, rilongoze wadzadze hatru, na Mnyezi Mungu namnikeni subirifu, yamnikeni na imani, mdodjo kaya zayi mwanamme, nde zayi mwanamshe, hata mpaka nde yapvo, boum, longue vie à vous, insha Allah.